I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. Bombs will be dropping everywhere. When we are finished, take over your government. Tulio vawleicung thil a cangmi le Pathian bia ruahnak kan nei lai. Hi kan video hi hramthok in dor tiang ngai ṭi ding ka van i sawm hna. Cun Ulian biachim ding in ka van i sawm. Siseh, ka lawm tu bantukin vawleicung tu lio ah cung cuahmahmi US le Iran Israel raltuknak kong he pehpar in tutan ah hin biaruahnak ah hin kan nu he kan van nei ṭhan lai. Cu hlan te ah nizan nai tan te ah ka van chimmi kha van cover ta ka van duh. I cu ka van cover hlan te ah cun tuzan ah bia kan i ruah hnga dingmi cu a pakhatnak ah kan hnuzarh ta te kha tlawmpal te van fianter ṭhannak ka van nei lai i cu khawh cun Iraq raltuknak kong hi chim lo awk a ṭha lo. Atu Iran he hin pehtlaihnak a neimi te a si. Cucaah cun khate kha tlawmpal te ka van chim lai. Cu khawh cun atu lio i Iran raltuknak kong he mah hihi zeitindah chung a sining si timi te kha detail tein kan chimh khawh lo hmanh ah khan a tlangpi in thil kal ning dan kan van theih khawh nakhnga ding caah khan politic a kal ning dan te kha kan van theih khawh nakhnga ding caah khan mah khakha tutan ah hin kanmah le si khawh tawk tein khan van chim kan i van zuam lai i se cu hlan ah ka rak chimmi te ah khan ka ka chim hrilhmi te ka cawhmi mu van correct ka van duhmi cu Hebrew zeitindah a van chuah, zeitindah Israel a chuah, zeitindah Judah timi a chuah timi zawn ah khan kha zawn ah khan Hebrew timi te kha ka van philh. I mah te cu van correct ta ka van duhmi cu ka video ah khan cun caan ka ṭial ko na tein caan a rel lomi kan um sual ah timi kha van correct ka duh. A ruang cu mah kha Bible kha khatan ning ka chim ning tein kan kan theih si ah khan cun theih ning kha big mistake a si kho caah khan mu mah tikah hi bantuk bia kan chim tikah hin cun bia hi kan chim sual ṭheo tawn i kan chim sualmi kha kan i thei tawn lo. Kha bantuk khan thil a si le kha lio tan ah khan ka van chim palhmi cu Hebrew zawn ah khan Jew ka ti sual le mah zawn te kha Abraham in khan Abraham in khan Hebrew tin khan auh a si i Jacob kha Israel tin auh a si i cun Israel le Judah kha an i van ṭhen hnu khan 10 tribe a simi Israel kha cu an tlau. The lost 10 tribe ti an tlau. Mah kha Judah timi kha le Benjamin tu kha mu vei an tang. An tang le mah in khan Judah timi hi a van lang i Jew timi kha mu khan khan auhmi kha a si timi te kha kha min pathum te kha tutan ah hin van fianter ṭhan ka van duh. Cu khawh cun cu hlan ah Pathian plan timi te kha kan na ruahmi a si i kha Pathian plan timi te khan kan van fian deuh nakhnga ding ca tawi tein van fianter ka duhmi cu zei thil a cangmi paoh he nihin ni caan ah Iran ral tukmi a si zongah hin Pathian plan a si ko hnga lo maw timi kha tuan deuh ah ka chimmi a si. Kha kong he pehpar in zum lotu hna lawng hi phundang in hmuh loin maw zeitindah Pathian nih a plan chungah hin zumtu he zum lotu he instrument bantukin an kan hman timi te kha maw van fianter chap ka duhmi a um. Instrument cu biakinn kan i pumh tikah drum a um, guitar a um, piano a um, a phunphun hlasatu an um. Kha hnu ah khan music timi kha a tling. Khan Pathian nih a plan a tlinnak hnga ding caah hin zumtu amah a dawtu mu cu khawh cun zum lotu ti bantuk zong kha an rak um ve. I kha kha ruangah khan kha pawl vialte kha Pathian plan a tlinnak ding tu kha a si caah khan zum lotu kha zumtu hna nih khin entai tuk ding a si lo ka timi kha a si. Zei ruangah ti sin Ismael zong kha Pathian nih thlua a chuah ko cu mu. A nu kha a lungre thei tuk, a lungre thei tuk, a lungre theih tuk lio bak ah khan Pathian kha a hmai ah ai lang i I hear you. Na ṭahnak kan theih. Na fa hi thluachuah kan ka pek lai. Miphun lianngan ah vei ai chuah lai timi kha thlua a chuahmi a si cu. Kha lio tan ah khan Pathian nih kha Ismael cu atu bantukin zumtu kan nunnak in hi michia kha pawl he thi dih hna seh, Pathian nih that dih hna seh ti menmen in khan minung nih kan ruahnak in Pathian duhnak kan ti lai maw? Pathian kan zum kan ti tikah khan minung duhnak label kan benh chom men khan Pathian nih khan rak ruat seh law Ismael kha rak that seh law a dih ko cu maw? Cun pakhat a hram a thawk ah kan chim bantuk in khan Eden dum ah khan sualnak kha rak um hlah seh law cun Satan zong kha luhnak nawl rak pe hlah seh law Pathian nih cun a ti khawh tuk cu mu. Rak kham seh law hi thil vialte hi vawlei cungah thihnak harnak timi pawl vialte hi um lai lo. Sihmanhsehlaw kha pawl vialte kha Pathian plan kan timi kha a si. Cucaah cun biathlam chungah biathlam a ngan 13 a hme pariat chungah kan hmuhmi cu before the foundation of the world mu hi vawlei ser hlan ah hin tuufa te cu. thah a si cang ti a si cu. Cucaah cun a fiangmi cu hi vawlei ser hlanpi in khan zeizong vialte kha Khrih cu New Testament ah khan a van chuak i cross ah thah a si. Ka pawl vialte kha a tlamtlin nakhnga ding caah khan hi vawlei ser hlan in Khrih cu cross ah thah a si cang ti kha Revelation nih a langhter. Cu kha cun atu tan Bible caan ka van chim lai lo. Maw Bible caan kan chim si ah khan a caan a lak tuk lai caah khan a hnu tu ah khan van zoh cio ko na si le hika tu hin Bible cacang kha van langhter kho si khawh tawk dan kai van zuam te lai i Bible nih a timi cu Rome chan kha Rome chan bak kha amah nih a timing a timi maw a tling cang a timi caan te bak a si zia kha Bible ca chungah a langhter. I kha a tling cang a caan a tling cang timi caan zawn te Rome chan bak ah khan Khrih kha a rak chuak. Zei ruangah ti si ahcun Khrih kha chan ah chuahnak cu cu hlan ah Assyria chan te pawl a um maw? Khi Nebuchadnezzar te pawl chan a um Persia te pawl an rak ṭhawng tuk empire. Sihmanhsehlaw Khrih nih ai tinhmi caan maw? Vawlei chuah hlan ah thah a sinak timi Bible cang kha a tling lo. Zei ruangah ti cun Khrih cu cross ah a thi cu. Cross ah a thihnak hnga ding caah cun a tlamtlinnak hnga ding caah cun pakhatnak ah vei cross ah a thih hau. Cu cross ah a thihnak ding caah cun Rome pawl nih mi an thah dan cu cross ah khan misual timi cu an thah hna. Cucu Bible he ai van pehtlai i a tlinnak pakhat a si. Cun a pahnihnak ah Rome chan ah khan cun khi civilization mu a ṭha tuk cang, a ṭhangcho tuk cang. Sipuayi ṭha tuk, lam le sul zong kha an remh dih, Europe ram chung vialte mu. An remh dih tikah khual tlawnnak a ṭha tuk cang. Cu tikah Khrih a van chuah tikah khan cun atu zumtu hna zong nih khan a zultu hna zong nih khan thawngṭha an chim tikah khan fawi tein khual an tlawng kho cang. Thawngṭha an aupi khawh cang. Mah khakha Khrih nih ai tinhmi a caan a tlinnak maw a langhnak a tawinak tein ka van langhter duh. Cu khawh cun hi instrument timi zawn te hin van fianter chap ka duhmi cu Luke a ngan 23 chungah khan rel ahcun fiang tein a lang. Kha Jew miphun pawl nih Jesuh Khrih cu hi pa hi misual si kan cawnpiaknak vialte a pingpalo in a kalpi dih hna tiah khan vei report an pek. Report an pek tikah sual an phawt tikah Pilate nih a timi cu Jew mi pawl i an siangpahrang na si maw tiah a hal. Jesuh Khrih nih na chimmi hi a si ko. Nangmah na hmurka tein a chuakmi na bia hi a si ko tin khan a leh cu. Khan khaka ah khan kha Luke a ngan 23 kha hika bia ngaimi nih cun nan rel ciami zong si ko lai van rel ṭhan hmanh u khaka chung zeitindah Jew miphun pawl nih Jesuh Khrih an tuahto ning Pilate nih a leh ning timi pawl kha mu kha Bible ca kha rel kha interesting ngaingai a nuam ngaingai mi Bible cacang a si. Kha chungah khan Pilate nih khan cuti si ahcun zei sualnak dah a tuah timi kha a kawl tikah khan a sualnak kha a hmu bak lo cu. Ziah hi nan rak chuahpimi pa hi a sualnak ka hmuh ṭung lo ti kha a si cang. Kha tikah khan Jew miphun pawl nih khan a sual tuk Galilee rili kam hrawnghrang ah thawngṭha a chim vei midam lo hna ke kezeng te pawl hna a damter hna kan phung le phai zong a buar ti bantuk mu Sabbath ni te pawl zong ah vei mi thawhter hna damter hna ti bantuk khan an van ti cang. Kha tikah mah hihi Pilate nih hin historical ning le biblical history ning in khan van cuanh si ahcun historical ning in cun Pilate nih hin Jesuh Khrih hi a min a rak theih bal ve. Theih bal ve tikah khan ton a rak duh ngaimi a si. Asinain an van chuahpi tikah khan ai rak lawm ngai historical ning in cun mu. Ai lawm ngai i kha te khan bia kha a phunphun kha a halmi kha a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih khan bia kha a let ṭhi ṭha lo. Le sanaten Galilee ram in Galilee timi bia kha a theih tikah khan oh cuti si ahcun Galilee ram hmunhma cu Herod nih a uknak pennak hmunhma a si ruangah mah hihi Herod sinah kuat a ṭha lai a ti i Herod sinah a kuat cu. Herod sinah khan a kuat le Herod zong nih khan a van hal tikah khan a sualnak kha a hmu ve lo. Le Bible nih a langhter ning ahcun khi an capo, mocking mu an capo an nehsawh. Sihmanhsehlaw vei harsatnak an pe lo mu. Natein khan zeidah thil a cang ti si ahcun kha hnu ah khan Herod zong nih khan a sualnak kha a hmu ve hlei lo. Cu chim duhmi cu annih kha vawlei mi an si cu. Phundang kan chim si ahcun mu vawlei mi an si. Vawlei cungah mi zeidah a sual a sual ti bantuk hremnak a tuahmi an si ti ko si. Cu hmanh nih cun Jesuh Khrih kha a sualnak an hmu lo. Cu a sualnak an hmuh lomi cu amah nih a thimmi miphun maw Jew miphun nih khan na sual a sual tin khan an puhmi kha a si. Kha tikah Herod nih khan Pilate sinah khan a kuat ṭhan, a sualnak ka hmu lo a ti le maw. Cucaah cun Pilate nih ai thawh le ah cuti si cun Lanhtak puai ah luatnak pakhat kha a tuah tawnmi ning in khan cuti si ahcun kha Jesuh Khrih maw ka luatter la Barnabas dah timi kha vei biahalnak kha a tuah hna i kha zongah khan Jesuh Khrih kha vei vailam ah tah ko timi kha Jew miphun pawl nih khan an van au hnawhmi kha a si. Cucaah cun Pathian nih hin ser zum lotu hna lawng khi zei kan ti lai zumtu hna zumhnak feknak ding caah khin a hmang hna lo mu. Amah nih a thimmi minung hna zong kha amah plan a tlinnak hnga ding caah cun a hman ṭhiamṭhiam hna. Amah nih a thimmi hna Jew miphun Israel miphun bak nih khan a sualnak kha an kawl cu. A sualnak kha an kawl cu mah khakha zei kan ti lai Jesuh Khrih a plan tlinnak ding caah mu. A sualnak an kawl i taza an cuai ta ko usih. Rom Rom ralkap sinah taza an cuai tlang court ah an kaipi. Taza an cuai le kha tikah khan khati taza an cuai tikah khan cun taza cuaitu nih khan a tei tikah khan cun mu vei ṭuanvo a ngeitu nih khan e cuti si ahcun tiin atu chan dirhmun in court dirhmun kan chim a si cun cuti si ahcun tiin biachim a thiammi nih an tei tikah khan vei Jesuh Khrih kha vailam ah an tahnak a si. Cucaah cun ka van chim duhmi cu Jesuh Khrih nih hin zum lotu hna zong hi amah a plan a tlinnak ding caah hin instrument ah a hman hna i amah nih a thimmi hna minung lila zong kha instrument ah mu vei a hman ṭhiamṭhiam hna timi kha nihin ni caan ah kan van theih chap ding ah khan khaka zawn te kha highlight ka van duh ṭhanmi a si. Hi mah cucu Pathian planning timi kong tuan deuh ah ka rak chimmi kong he khan pehpar in khan khaka zawn te kha kan van fian deuh nakhnga ding caah zum lotu hna lawng he tiin kan ruah sual lai. Cun zum lotu hna he zumtu hna nih nehsawh thlanglamh in kan thlanglamh hna mi hi mah hi vei Pathian nih a duh taktakmi le a planning taktak a si lo dakaw. A donghnak ni ahcun Pathian nih khamh ai tim viar ko hna dakaw timi mu. Atu Revelation a ngan 13 a hme pariat chungah khan a si ahcun vawlei cung i a ummi vialte hna nih amah cu an biak lai ti a si cu. Vawlei cung ummi vialte nih khan a donghnak cu an biak ṭhan te lai timi kha si. Le vawlei cung mi vialte kha an kir ṭhan lai ti si. Egypt a si zongah Assyria a si zongah maw nih Pathian sinah an rak kir ṭhan lai i Pathian an biak lai ti a si cu. Cu khua cun Edom zong kha Pathian nih restore a tuah ṭhan lai ti si cu. Atu Iran ram i a ummi a si cu mu. Mah kha si restore ka tuah ṭhan lai a timi kha si. Cucaah cun zum lotu hna hi Pathian nih a doh hna la le a thah viar hna la le ti menmen saih lawng khan zoh loin khan Pathian nih zeizong vialte hi amah a sunparnak a lianngannak amah tu hi siangpahrang pakhat hnu pakhat empire pakhat hnu pakhat in vawlei cungan a ser i cu a sermi vialte cu amah siangpahrang a hmun zungzalmi siangpahrang a simi kha hmelchunhnak ding caah vawlei in khan a langhtermi a si zia mu. Kha pawl vialte kha Jesuh Khrih nih vawlei cungah thil sining a langhtermi a si zia kha vei symbol menmen an si timi ti kha Bible kan study tikah kan hmuh khawhmi a si. Mah cucu keimah nih ka hmuh ning ka fian ning zong a si i mah cucu professor an si scholar lei an si Bible hrilhfiah ning tampi ka rel ka ngeih tikah mah cucu an chim relmi kha a si. Mah cucu tu tan ah hin keimah zong kai fian bakmi a si le cucaah cun hi ning in hin Khrihfami nih vawlei hi kan zoh a herh a ṭha timi kha mah te kha pakhatnak ah van chim hmasat ka duhmi a si. A si tu na van chimmi Pathian paleng kong te tu na van chim bak ka van i fiang ve. Cun vai pakhat tu Iran le Israel ti mah i hi hi na vai na dohmi kong hi teh na van kan chim kho hnga maw? Siseh, atu i Iran le Israel, US an i dohnak kong he tutan ah hin a tawinak tein ka van chim lai. I hi hi kum 40 renglo a raumi i ngiarnak a si i chim ahcun chim ding kha um lengmang ko lai. I a herh ning in khan next zong ah khan kan van chim chim khawh zong kha kai van zuam te ko lai. Chim zong ka van chim khawh ṭhanmi a si. Sihmanhsehlaw atu lio thil cang ning tete in khan step by step tein khan kan van hngalh ding ah khan van chim ta kha ka van duh i a pakhatnak ah Iran kong kan chim hlan ah hin Iraq kong he tlawmpal te van highlight van langhter ta ka duhmi si tuanbia a chungmaru thil a um ning dan maw van chim ka duh. Mah cucu zeitindah van langhter ka duh ti sin zeitindah ISIS an i chuah ning dan timi hi mah hi kan theihfian deuh ah a ṭha tiah ka ruah. Tuanbia hi a cikdot in kan chim ahcun mipi ruahnak kha pingpalo ah khan pialter a fawite caah khan tuanbia kha a hram a thok deuh te khan Iraq kong kha van lak ta ka duh. 2003 ah khan Bush nih khan Iraq cu a tuk cu. Zei ruangah a tuk ti si ahcun Iraq nih hin hriamnam ngan a ngei tiah khan doubt an nei. 3 week chungah khan Iraq kha a tei. A tei fawi tein a tei. I Bush nih hin March ni 20 in tukhram a thok le May ni khat ah hin mission accomplished tiah thanhnak a tuah. Kha van chim duhmi cu ral an tuk le ralbawi kan ti lai cu atu Saddam Hussein an thah maw? Kha bantuk a lu cem thah le cangka te khan mission accomplished a rak timi kha tuanbia timi hi vei experience ṭha tuk chimtu a si timi te kha hika zawn ah hin van langhter chap ka duhmi cu thlathum chung an tuk le vei Iraq cu an tei. Mission accomplished an ti. Asinain mission accomplished an ti hnu ah hin zeidah a rak chuak ti si ahcun ralhrang tete pawl kha an rak chuak. Al Qaeda te pawl, Al Qaeda in tu ISIS timi te pawl an rak chuak maw? Le ISIS te pawl hin nihin ni chan ah Laimi tampi nih kan theih ning ahcun Obama chan in a chuak ti bantuk, Obama nih a bawmh hna ti bantuk in khin kan theih. Khaka zawn te kha tuanbia a hram te kha van langhter ta ka van duhnak point of view kha phun hnih phun thum pin khan ka van langhter lai. Khate tu kha a tawi khawh chung in khan ka van chim lai i sihmanhsehlaw ka pawl vialte kha mah te zong in study khawh a si, mah te zong ruah ruah khawh chap a si. A tawinak tu in khan homework bantuk in khan maw ve ruah ding ah khan ka van chim lai kan i fiannak hnga ding caah. Mah te khan thla thum chungah khan a tei mission a complete a ti. Kha tikah hika hin UN US Security Council nih khan cun lungtling tein Iraq ralkap pawl hi hloh lo ding kha agreement an neihmi a si. Asinain mah lio ah khan administrator a simi nih Al Paul timi nih khan mu a ralkap pawl vialte hi kan hloh dih a hau timi kha amah nih khan a meng a chuah. Ram pakhat a simi cu authority power a neimi pakhat nih khan control kha a haumi a si. Cu dirhmun a si hnga dingmi cu ralkap kha tingli renglo, tingli renglo kha ralkap pawl vialte kha rian in an phuah dih hna. Cu lawng si loin Saddam Hussein a cozah sinak kha an hrawh dih. An hrawh dih tikah ralkap lawng si loin John Sia Siamah ti bantuk pawl tiang kha an hrawh dih tikah vei Iraq ram chungah khan zeitindah kan cawlcangh lai timi kha hngal loin vaivuan in an um. Ralkap pawl zong kha phuah dih an si tikah lahkhah ei lo maw? Rianṭuan awk ngei loin kha khan zeitindah kan nun lai thaizing ah ti hngal lo khan an um. Cu bantuk dirhmun in an um tikah ralkap lei in kan zoh si ahcun ralkap tingli cu a tam tuk cu mu. Kha tingli reru kha chungah khan a ingpuangmi kha tam tuk te an rak um ve. Cu tikah kan van theih hnga dingmi cu Saddam Hussein cu vei Sunni a si. Muslim timi hin Sunni le Shia timi an um cu. Cucaah cun Sunni cu 30% hrawng an si Iraq ah hin mu 35%. Le Shia cu 65% hrawng an si. Le Khrihfa Kurdish ti bantuk te pawl hna zong kha an um ve hmate mu. Le annih kha a tam cem an si. Le sinatein Iraq ram cozah a hruaitu cu mitlawm u deuh a simi 35% a simi Sunni biaknak nih khan an uk, an control. Kha tikah fak tuk in an control tikah khan Shia Muslim pawl kha an temtuar. Maw mah kha kan van fian ding. Saddam Hussein cu Sunni a si timi kha kan van theih ding ah khan van fianter ka van duhmi a si. Mitlawm u deuh biaknak an si fawn timi te kha kan van theih fian ding ah Muslim Muslim kan van ti tikah Sunni le Shia umdan Iraq boruak he kan van theih fian ding ah mah cucu van chim ka van duh. Mah kha Saddam Hussein an van thah tikah khan Sunni cu mitlawm deuh an si. Le Shia kha US ralkap nih a support hna. Cu tikah Iraq ralkap pawl kha zeidah kan ṭuan lai ti hngal loin an um tikah khan Al Qaeda kha van chuak cu mu. Mah khawh khan Al Qaeda khan khi training te pawl an van zei lo le bu fa tete kha militant militia mu ralkap bu tete kha an van chuak tampi kha khan ISIS kha a van chuak ve mi kha si. ISIS kha van chuak i ISIS kha mah kha Moses timi nih khan a van dirh. A van dirh i cu tikah zeidah cang ti si ahcun zei ruangah dah ISIS a ṭhawn timi a hrampi cu Iraq ralkap pawl he an rian in phuah dih an si tikah khan an ing a puang. Cu ruangah Iraq ralkap ah training a tuah ciomi ralbawi ṭhaṭha hna experience a nei ciami pawl kha mah khakha ISIS ah khan an lut. ISIS ah khan an lut tikah khan tampi an lut tikah khan kha pawl nih khan vei raltuk ning system a chung mah le mah sining ai thei bakmi kha ral lei ah an van luh cang tikah khan cun vei thil sining kha an theih tuk cang cu mu. Cucaah cun kha bantuk thil sining kha ral dirhmun ah khan cun ṭih a nung bikmi kha a si. Cu dirhmun cu Iraq ah khan a van tlun tikah vei ISIS kha a ṭhawn lawng si loin strategy zong lei ah zeizong vialte an thiam i mah ruangah khan Iraq ram chungah khan khualian lian pawl kha mu fawi tein khan ISIS nih khan an van tei i an van lak i an ṭhannak a si timi te kha ISIS zeitindah a hram ai thok. US cozah nih a support mi lei hna nih khan kha Sunni lei kha vei an van thlak hna tikah khan ke lamkam ah an chiah hna kan ti ko lai cu. Ei awk ngei lo lahkhah ei awk ngei lo in an chiah hna. Kha tikah an lungfak tuk. Cu tikah tapung an tho ko cu. Kha tikah khan anmah ISIS in a rak dirmi lawng sin bu fa tete zong kha an sin le an i fonh. Kha khan an thazaang kha a van ṭhannak a ṭhawnnak kha a si le kha in khan ai van thok timi te kha van chim ka duh. Cucaah cun cu kong he pehpar in vei ka philh sual ah van tenh ta dak ka duhmi cu zarhthum ah an dih le mission accomplished an ti na tein 2003 in an thawkmi kha 2011 lawng ah khan kha mission kha a sung an tat an donghter kum riat a rau. Kum riat bak a rau. Cu chungah van chim duhmi cu atu nihin ni caan ah hin Iran chungah cun ka van lut rih lai lo natein ka van tenh duh tami cu Iran zong hi US nih hin thlali thlanga thlaruk target in a ti mu. La kha chungah khan a duhmi ralbawi zong kha a thah khawh ko men hna. Sihmanhsehlaw Iraq tuanbia nih experience US ṭha tuk in a pek cang. Vawleipi tampi experience hngalhnak an kan pek cang. Zeitindah vawlei raltuknak ah timi tungtat khawhnak maw an kan pek viar cang US lawng salo khan. Cu dirhmun in tutan zong ah analyze ka van tuah duhmi kha si. Cucaah cun US nih Iran zong hi tu seh zarhhnih zarhthum ah ka tei lai maw ti zong a ti khawh men. Kha vial in khan a dih lai lo. A ruang cu Iraq te pawl hna cu Iran sin ahcun a fa deuh tuk cu. Iran cu atu kha a million million in 90 million ma si mah bak kha an milu si cu a ngan tuk cu mu. Cucaah Iraq te hmanh a thazaang a dermi kum riat a rauh a si ahcun ka tei a ti hnu ah kum riat a rauh a si ahcun Iran hi teh zeitluk in dah a rauh lai timi kha mah kha tuak hau. I cu khawh cun Iraq ral a tuk tikah ralhrang tete an chuak maw? Ralhrang tete an chuak le cu ve bantuk in nihin ni caan ah Iran he a tuk tikah hin Iran a cozahpi hmanh hi va thlu hmanh sehla va vaivuan hmanh sehla khi sualnak kha maw amah cozah chung zong in khan US dohnak Israel dohnak kha a karh chinchin lai pakhat. Cu khawh cun tapung fa tete kha an tho chin kho ve mi kha si. Mah kha history nih khan a van langhter cangmi kha a si. Mah te kha kan van theih chih ding ah khan a biapi mi a si. Le Iraq tuknak ah hin theih dingmi cu Iraq cu ram fa deuh milu tlawm deuh an si. Hriamnam zong in a der deuhmi an si. CIA pawl nih hriamnam a nganmi a nei ti an purhdah maw? Cu ruangah an tuk. Sinain an va check-hlat taktak tikah hriamnam nganmi kha a rak nei hlei lo. Mah cucu US pawl an launak, an i chuahsualnak pakhat. A pahnihnak an i chuahsualnak cu ralkap tingli renglo cozah rian in an phiuh dihmi hna kha maw mah kha US ram nih big mistake kan tuah tiah an timi a si. Mah cucu Donald Trump a si ah, Marco Rubio a si ah, JD Vance a si ah, Trump nih cun ral a tu lai lo, daihnak a tuah lai timi kha an au piakmi a si i Trump zong nih ral ka tu lai lo, daihnak tu ka tuah lai, ka stop lai a ti. Cun Iraq Iraq ral an tukmi zong kha Bush kha amah hrimhrim nih a rak mawhchiatmi kha a si. Mi tam tuk te an thi. US ralkap thongli renglo an thi. Cun hriamhma a pumi hi thong 30 renglo nih hin hliamhma an pu cu. US nih raltuknak ah direct cost a hmanmi hi two trillion a hman. Natein temporary ca lawng si loin Ral an i tuk tikah hliamhma a pumi, a ke beimi, a mit cawmi ti bantuk khan um tikah kha pawl van zoh ṭhannak ding long term caah zohkhenhnak ding caah khan a dihmi hi 6 trillion hrawng a si cu. Cucu US ram ah tax kan pekmi thongriat he ai tluk ti a si cu. Cu tluk in cun US ram kha a hnursuan. Mah cucu Donald Trump nih hin a theih. A theih tikah mah ral hi cu ka thawhter lai lo a ti lengmang mi kha si. Bush zong kha a mawhchiatmi kha si. Our interest, I think, very much is in not going to war with Iran. They said, he will start a war. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. A war with Iran would make the war in Iraq look like a cakewalk. Our president will start a war with Iran because he has absolutely no ability to negotiate. He's weak and he's ineffective. I've been a recovering neocon for 6 years now. Like the foolishness with which we ricocheted around the world, intervening, think it was in our best interest when really we just overturned the table and created something worse. You're not going to have a war with me, and you're not going to have a third world war with me. That I can tell you. A vote for Donald Trump is a vote for a man who wants to end wars, not start them. I was the first president in decades who started no new wars. We don't need the wars, foreign lands, countries you've never heard of, countries that don't even want us there. President Trump, as he says all the time, and as a lot of people recognize, is a president of peace. We want to have good relationships with everybody. I am the candidate of peace. I am peace. President Trump is the peace president. We've spent $8 trillion in the Middle East, and we're not fixing our roads in this country? How stupid. How stupid is it? We've got to stop Donald Trump from starting a war with Iran. We should have never been in Iraq. We have destabilized the Middle East. I certainly empathize with Americans who are exhausted after 25 years of foreign entanglements in the Middle East. I understand the concern, but the difference is that back then we had dumb presidents, and now we have a president who actually knows how to accomplish America's national security objectives. Mah kha US lei in ralkap an sunghnak. Cun Iraq cu ke ralkap bak in a luh hnawh cu mu. Cucaah cun regime change ti tikah hin vanlawng lawng in va tuk menmen kha a ngah lo. Iran ral zong hi tuk tikah hin zeitiang dah a rau lai timi hi nihin ni tiang cun chim khawh a si rih lo. Chim khawh a si rih lo ka van ti tikah zei ruang ah ti cun ke ralkap a thlah rih hna lo cu. Ke ralkap a thlah hna hnu lawng ah khin aw zeitiang dah a rauh la le rauh lai lo hi ral he zeitluk dah ngan lai timi khi khi hnu tu khin van tuah awk a ṭha te lai. Vanlawng menmen cun atu a tuk la le a duh le a ngawl kho. Le kha a ngawl in khan khi lim bang lim lo bang in maw kha tete khan laklawh ci khan rian hma kha a chiah ta khawhmi kha a si. Sihmanhsehlaw regime change a duh taktak maw asiloah a ram kha va kal in a duhmi thil kha va tuah taktak a duh maw maw kha kha ai tinhmi kha fiang tein a hngalh i a kalpi taktak a si ah khan cun teinak hmuh taktak nak ding ah khan cun thli vancung raldohnak lawng khan a za lo. Ke ralkap bak kha a thlah haumi si. Mah cucu next step ah US le Iran kong ah khan kan zoh te hnga dingmi cu si. Cu lo ahcun atu vanlawng ralkap lawng in a tuk menmen mi in hin cun cutipi in khi Trump a ṭhawng tuk eh zei eh tiin khan i lunghmuih ding kha a si lem lo. Raltuknak dirhmun in kan zoh tikah maw kha dirhmun ah khan Iraq kan zoh si cun a thimi a thimi kan zoh hna si ahcun tingli in tingnga ring lo an thi cu. A thimi an tam taktak. Kannih Chin miphun pawl he kan zaten tingnga hrawng kan si te ko si. Khi vialte lu uzi khi dakaw kha lio tan ah khan an thi cu mu. Zeitluk in dah an thi? Minung zeitluk in dah kan sungh? Hriamnam chawva zeitluk in dah sungh i zeitluk in dah US economy mu sipuazi lei ah an hnursuan timi kha Iraq ral tuknak nih khan a van langhtermi a si. Cu chungah zeizah dah an thi? US, Iraq zeizah dah an thi? Cun zeitindah ISIS ai van thawh ning taktak a si timi te kha khaka boruak te khan ai van thok timi te kha Iraq kong he khan van fianter ka duh i cu khawh ahcun Sunni le Shia timi te kha mu mah te kha kan van fian deuh nakhnga ding caah Muslim Muslim kan ti tikah khan mu kan a chung deuh thil kan van fian nakhnga ding ca te ah khan Saddam Hussein cu Sunni a si i Sunni nih Iraq kha an rak control lio a si timi te kha a tlawm deuhmi Sunni nih an control lio dirhmun a si i cu dirhmun ahcun Shia kha US nih a support timi te kha van highlight ka van duhmi a si. Cuti si ahcun atu lio i a cangmi Iran kong he kan van kal lai. Iran kong he kan kal cun Iran cu atu ah hriamnam ṭha ṭha a ngei ve. Hriamnam nganpi cu a va nei lo na te khan mu. Le zeitindah mah hihi ai thok timi hi mah hi an buainak te ai thoknak ah tlawmpal te kan van zoh tuah hna lai i mu. Biaknak lawng in a si maw ti zongah khan a si, a si thlu lo i le vawlei lei kam ah zeitindah a si timi zeizong vialte thil raltuknak a cangmi hi biaknak cungah ai ngat lo timi te zong kha van langhter chih ka duh i ral a thawhnak pawl vialte a maru vialte zoh tikah hin sipuayi lawngte kha a si. An duhmi interest pakhat ruang te ah khan thil kha a si peng timi te kha hika zawn ah hin van langhter ṭhan ka van duhmi a si. Le a hram a thok dirhmun kan zoh a si ahcun Iran hi atu lio i a uktu cu Ali Khamenei ti a si cu mu. Atu lio an uknak kha cu Islamic Republic timi mu. Timi in an i uk cun kam khat lei in kan chim a si cun biaknak lei in kan chim a si ah khan cun theocratic timi in khan an i uk ṭhan. Cucaah cun a pahnih in fonh tikah khan theocratic republic, republic theocratic system in khan ai hruaimi an si. Cu hlan ah cun siangpahrang an si cun siangpahrang pakhat lawng uknak ti bantuk mu. Khakha si ka van chim duhmi cu biaknak kha a biapi tuk ah khan an van chiah caah khan theocratic system kha an van hmannak kha a si. Le hika zawn ah khan biaknak hi zeitluk in dah ram pakhat hruainak ah biaknak thuk tuk in kalpi ahcun ṭih a nun timi zong kha van langhter duh. I nihin ni caan ah cu ruangah cun US ram te pawl ah biaknak in kalpi ah a ṭha lo ee tiah vei kan upa le hna nih Pu Trump an duh lonak cu Pu Trump an uar lonak thengmeng te a mipum an uar lonak thengmeng salon experience nih an kan chimh cu ramchia ram ṭhalo kan timi hna cu vawlei cungah hin biaknak nih a hlun mu tuk hna an ram hruainak kha biaknak nih a hluan influence a tuah tuk tikah khan biaknak system in khan extreme tuk in an kal tikah khan vawlei lei ruahnak cun biaknak cu a ṭha kan ti ko cu mu a ṭhami ah khan kan ruah ko cu vawlei lei ka ti tikah khan atu pumsa ruahnak an mu biaknak cu a ṭha tiah kan ruah ko cu asinatein biaknak hi zei kan ti la thleidannak zong kha a nei cu mu cu ṭha tein mature person vei khi ukhruainak a si lo ahcun pumpak zong a si ah thleidannak fak tuk a nei cu. Cucaah cun dakaw ram ṭhalo pawl hna kan timi hna khi zei kan ti la biaknak a ṭha tiah kan ruahmi kha a hram fek tuk in an i dirpi tikah khan vawlei lei dirhmun in uknak ṭhalo tiah a phi kan chuah ṭhanmi hna kha an si cu. Cucaah cun kha pawl nih khan vawlei ah tuanbia kan chim tuk cang caah khan US ram zong ah hin biaknak nih influence a tuah tuk nak hnga lo timi kha kan pale zong nih an dirkamh pimi a si. I keimah zong nih hin hi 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 ka van chim lengmang mi kha si. Kha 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 biaknak kha kan doh timi kha lungwah a si lo. Maw? Mah kha kha zumtu tampi nih kan i fian lomi level step bak a si. Mah te zong cu van fianter chih ka van duh. 1950 lio ah hin Muhammad Moses timi he mah he rak thim a si. Amah hi democratic system te bak in rak thimmi a si. Le ani hi mi piatta mi ralṭha pakhat zong a si. Cucaah cun amah nih a timi cu kanmah atu i gas BP kan timi khi mu mah khi British nih a van control mi si caah khi hlan ah khin a min um dan cu Anglo Iranian Oil Company ti si cu le mah kha si i kha pawl vialte kha Britain nih a control. Cucaah cun kanmah kan ram cu kanmah tein kan i uk lai. Kanmah tein ve rorelnak kan tuah lai. Kanmah ram thil chuak cu kanmah tein kan i uk kan uk lai i kan zuar lai timi kha ralṭha in khan a rak kalpi. Mah cucu vei atu ke British, Europe le US le Iran tlawmpal te an karlak ah conflict mu i rem lonak a karlak te ai rak thoknak hram te kha si. Le mah te cu a tawinak tein ka van langhter duh. A pahnihnak ah zeidah a van chuak ṭhan ti a si ahcun atu i Ali Khamenei timi hi a rak chuah hlan ah hin siangpahrang chan kha si i kha lio tan ah khan kha siangpahrang nih khan zeidah a tuah ti si cun kha siangpahrang sia nih khan zeidah a tuah ti si ahcun vai Shah party an ti. Mah Shah party tin khan min a pek le mah Shah party ah khan amah a min Shah timi mu mah party a rak tuahnak ah hin a hman cu cu party pakhat tuahnak ah cun cu party pakhat tuahnak cun 100 million a hman i atu chan ah cun 800 billion hrawnghrang a si cang tiah khan hman a si. Le thil umdan cu kha lio tan ah khan vei anih kha cu atu lio i Sunni le vei Shia ka timi bantuk in khan annih kha cu Shia lei an si cu mu. Kha tikah khan a harsami kha cu both side in khan an si ve ko. A rummi nih an rum tuk, a sifakmi nih an sifak tuk. US nih khan kha siangpahrang lei kha a dirkamh. A dirkamh tikah Iran ram hi mah lio chan ah khan 1979 lio hrawnghrang mu kha lio chan hrawnghrang ah khan Iran ram hi vawlei cung ah hin modern country mu modern ram ram ṭhangcho ram ṭha ah ai van chuah te lai ti ah khan ruahmi a si. A ṭhangcho taktak. Le khi an culture an custom te pawl zong hi atu bantuk in khan hmai huh ti bantuk te pawl zong kha um lem lo. Western style in hin an angki thil an hrukmi zong hi an hruk ti si. Le khika khin US nih tampi ralkap lei zong siseh hriamnam tampi a bawmh. Maw mah lio tan ahcun kha ruangah khan a ṭhangcho tuk. US nih khan oil kha a duh cu. Oil a duh tikah khan vei khi remnak kha an tuah cu. Le align ṭha tuk an rak si, an rak kom tuk. Cu hlan ahcun vei very close align an rak si. An rak daw tukmi kha an si. Le mah dirhmun kan si le Shah kha vei US nih a dirhkamh. Le sihmanhsehlaw piatana hrampi Iran he an van ṭhennak taktak ai van thoknak cu Shah Party timi in khan atu Iran le US buainak siseh British mu Europe ram buainak kha ai van thokmi a si. Mah cucu zeitindah ai thok ti si ahcun khi pangpar te pawl hna zong khi Paris ram te pawl hna a va cawk. Mu ei le din a phunphun a cawk. Le vawlei cung i siangpahrang hna le minthang leader pawl vialte kha a rak sawm hna. A rak sawm hna tikah khan vawlei cungah khin party lakah khin a sunglawi bikmi party kha a rak ser. Cutluk in cun Iran ram kha a rak rum. Le sihmanhsehlaw kam khat lei ah a sifakmi kha an rak sifak tuk tikah khan ei awk hmanh a nei lomi nih maw kha pawl ei awk hmanh a nei lomi an rak um lio ah kha bantuk in a million million dih in kha party ca te menmen ah maw 100 million dih in a van sermi kha Iran ram chung mi kha an thinhang tuk misifak pawl kha. Cu tikah vei misifak pawl kha ral an tho kan ti lai cu ral thawh kha an van tim cang doh hram kha an van thok kha in khan the starting point kan ti lai cu ral thawhnak starting point kha dohtu kha maw an van chuak dohtu kha an van chuahnak hram a thok cu cu dirhmun cu thok ten cun a si 1979 in maw kha khan Ruhollah Khamenei timi pa nih khan a rak hruai hna le atu i a thimi pa a thimi pa Ali Khamenei timi pa nih khan an min zong cu chim har pah le maw amah nih khan atu hi supreme leader ah khan a van chawnmi kha a si le a sullam cu kha lio chan ah khan annih zong nih an rak ruahmi cu hi siangpahrang pa nih hin uknak hi a teinak hnga ding caah hin US nih hin a rak support cu. A rak support tikah Iran pawl an an i lungsak lomi le an thinhunnak cu US nih hin kan uknak freedom tein kan uknak a semi kan right he an kan chuh maw an kan hrawhpiak le mah siangpahrang pa kha an timi cu hi bantuk in dictatorship a simi maw cun authoritarian system a hmangmi maw siangpahrang lawng nih nawlngeihnak a hmangmi dictatorship hi pa hi US nih an support tin khan a rammi kha an thinhang tuk. Mah kha mah le ram le sining cio in van tuak cio ah khan cun a leng in cun ruah awk khi kan hei kan feel kho lo na te khan rammi sinak cun ram ramri ti bak nih hin kan thisa he an kan ṭhen cu mu. Nihin ni caan raltuknak te pawl zong kan zoh si ahcun ramri bak nih kan thisen kan khuaruahnak he an kan ṭhen cu. Khakha si ca khan an feeling an dirhmun te ah khan an ka denh te ah khan van i denh ve in van khan sa piak ve kha zeimaw caan ah cun tuanbia timi cu herhnak kha si analysis kan tuah tikah mu. Kha lio dirhmun ah khan kan democracy dirhmun bak hi an kan hrawh piak timi kha US nih an kan hrawh piak timi kha an lung rak fak tuk. Kha dirhmun kha si cu pinah party kha a van tuah sifakmi pawl kha an thinhung an thinhung tuk cang. Cu ticun atu i revolution kha a van chuahnak kha a si. Revolution a van chuak le kha tikah khan thil timi cu revolution a chuah tikah khan thil ṭha hlah ma a chuak lai timi kha cu ruahchan cio a si ko na te khan hruaitu chambau ruangah maw ruahnak bau ruangah maw cun mah le nunphung le biaknak kha kilven tuk duh tuk ruangah maw kha ta khan lam kha vawlei cung ah hin a pil sual tawn ram hna he maw. Cu bantukin Iran ram zong nih hin dothlennak a van tuah tikah khan dictator kha a doh ko na te khan hiti hin cun Western nunphung nih hin an kan hrawh tuk lai timi kha si. Cucaah cun Western nunphung an kan hrawh tuk lai ti kha si. Kanmah tein kan ram chungah a chuakmi oil zong mu kan i zuar kho lo, control kan i tuah kho lo mu. Mah tein atu i kanmah Chin miphun zong nih self determination kan ti lengmang mi hi mah tein rorelnak a sang bik mi hi mah hi an i tuah khawh lo tikah khan US le Britain nih a control tikah khan mah kha an thin rak hang tuk le hi dothlennak a rak chuak mi kha a si. Cuticun dothlennak cu a chuak i a donghnak ahcun vei an biaknak kam khat in kan chim cun an biaknak kha extreme tuk in an kalpi. An kalpi tikah atu bantuk Western life pawl vialte kha an hrawh dih. Tampi an hrawh. A fawinak cun kan fiannak ding caah an culture, an nunning te pawl kha zei kan ti lah an remh. Biaknak dirhmun in khan vei zeitindah kan rengh deuh lai timi kha an kalpi. Kan biaknak he ai keih lomi paoh cu ti bantuk. Hmailei caan kan neih si ahcun zei bantuk dah an biaknak timi kong tete zong kha kan chim lai. Annih cu atu bantukin khi duh paoh in vei lam hei ti bantuk live ah hla sak ti bantuk te pawl hna zong kha a ngah lo cu. Kha bantuk te pawl hna kha an biaknak culture he maw vei khi zoh a dawh lo tin khan annih kha cu an zei lomi kha an ruahmi kha si. Kha bantuk te pawl hna cu dantatnak maw an pek hna ti bantuk kha si. Cucaah cun vei an biaknak kha extreme tuk in khan an hman. Le chim duhmi cu kha bantuk in biaknak kha extreme tuk in kalpi tikah hin ram he freedom a um lo. Minung kan nunnak a rit tuk maw thongtlami bantuk kan si. Mah cucu vawlei cungah democracy ram pawl nih khan an tep an zei lomi si caah biaknak kan extreme tuk in ram kalpi lo hi a ṭha tiah an ti lengmang ruangah khan nihin ni caan ah US ram zongah hin atu bantuk in biaknak in politic vei Trump nih a kalpi lengmang mi hi mah hihi zei kan ti lai upa nih an duh lomi kha a si. Chim duhmi cu thinlung khuaruahnak kha a si cu. Kan chim tawn bantukin US ram cu democracy ram a sinak khi a mature a puitling tuk cang ruangah khan a si cu. Sihlah sehlaw nihin ni caan ah hin US rampi hi phundang pi in ram sifak le atu bantuk Kawlram bantuk Iran Iraq bantuk sisehlaw phundang pi in khin US ram democracy a rawk kho ve mi a si cu. Cucaah cun thil timi cu thinlung i semnak a kal ning dan kha mah kha zeitindah ai thok, zeitindah ruahnak a rat timi kha a biapi tuk. Nihin ni caan ah cun a tuah bal lai lo cu ti menmen lawng kha si lo. Uknak a ṭhat tuk ruangah khan a tuah cu tuah lai lo ee. Asinain zeitindah ramchia khan hai ai thok timi kha a biapi tukmi a si. Mah kha point kha vei zei kan ti la thil ṭha tein khua a ruatmi nih cun a biapi ah an chiahmi a si i kan chiah hrimhrim cio ding zong kha a si. Kha dirhmun in khan a van si tikah khan British te pawl maw US te pawl kha teinak a van hmuh tikah khan a ṭhawl viar cang hna. Ṭhawl viar cang hna. US zong kha a puan chuah cang cu. Cu tikah US he khan ral nihin ni caan ah an sinak kha ai van thoknak a si. US a saduhthah a rawk kan ti lai cu. Mah khakha a si. Le mah khakha kam khat lei ah a si le kam khat lei tiah van kir ṭhan ka duhmi cu Iraq kong ah khan Iraq zong cu Saddam Hussein cu vei US nih hin a rak bawmh hmasat ko cu. A rak bawmh ko cu. A rak bawmh ko na tein zeidah a si ti si ahcun Iraq nih khan Kuwait kha a tuk tikah khan ai ruah lo ning in khan US nih ai ruah lo ning in khan Kuwait zong kha a van tuk chih tikah khan US kha a thinhung a lau cang. Kha tikah khan a rak support mi Saddam Hussein zong kha dai US nih khan a tuk ṭhan. Cucaah cun Khi nihin ka ral thaizing ah ka kaw a um lo timi khi mah khi politic ahcun a si. Politic cu lih le hrokhrol an chim zongah an zei a poi lo maw? Vai an hmai cang tuk te ko a si. Sihmanhsehlaw an interest cu an ram caah zeitindah sipuayi a ṭhat lai timi kha kha interest kha a biapi ah an chiah zungzal mi a si. Cucaah cun Saddam Hussein zong kha a rak bawmh ko. Natein a duh ning an si lo tikah a tuk ṭhan. Maw? Le atu ah khi Sunni zong kha Sunni zong kha a rak doh maw? Atu ah hin ve majority Iran ah a sami Shia maw? Kha zong kha nihin ni caan ah hin a doh ṭhan ko. Le kha ta khan biaknak ah khan salon a interest kha zeidah ka ram caah a ṭha lai timi kha mah kha ai target pengmi a si. A ruang cu oil cu zei kan ti lai power a si cu. Oil vawlei cungah oil a rum bikmi he power an nei cu. Le nuclear a neimi nih hin zei kan ti lai security ṭha an nei ti khi vawlei cung i political tahfung a si. US cu nuclear a nei. Sihmanhsehlaw zei kan ti lai vawlei cungah khan nuclear a neimi paoh nih khan oil an nei lo. Le US cu oil zong cu a nei ve ko eh. Asinain nuclear ṭha tuk a nei. Sinain interest a duh tikah khan oil a neimi khi Kuwait te pawl hna maw tu Iraq te pawl hna tahchunhnak ah atu Iran te pawl hna kha a komhnak hna kha si. Sinain a duhnak he ai van kalh tikah khan cun a ral ah khan a ser ṭhan ko hna. Maw le mah kha cu hlan ah zeitindah Saddam Hussein zong kha a bawmh, zeitindah a tuk ṭhan. Nihin ni caan ah Iran he zong zeitluk in dah hawikom an rak si, hriam le nam a rak bawmh mu. An historian an chimnak ahcun vei atu i vei nuclear nganpi a si lo hmanh ah nuclear saknak tuahnak tiang zong khi a herh ning paoh in khin ka bawmh lai ti a rak si ti khi a si historian a chimmi pawl nih maw an theih ning ah cutluk in cun a rak bawmhmi kha a si ve cu. Le nihin ni tan ah kha nuclear a nei nuclear a nei tin cu hlan pi in Benjamin nih a rak aupi i nai tan ah khan bunker khan ṭhuat le atu zong ah khan nuclear hriamnam a nganpi a nei ko lai ti kha an puh ṭhan an puh ṭhan tikah an ṭhuat le kha zong kha zei kan ti lai Iraq an rak tukmi bantuk in khan khi tokpalawng a si khomi a si. Cucaah cun atu i Harvard professor a simi Jeffrey nih cun a timi cu Pu Trump cu CIA nih vei an hlen maw Israel atu nat Benjamin nih a hlen tiah Benjamin phapi a si CIA phapi a si tiah khan a ti pahnak kha a si. His campaign was about not doing exactly this. But he's a puppet. He's a puppet of the CIA and a puppet of Miriam Edelman and a puppet of Bibi Netanyahu. So he's a puppet or blackmailed or something. So this is one point. The American people are completely against this. A ruang cu CIA cu a chung a hlettu an si cu president cu ramchung an um ko cu zei ngaingai a chung thil an thei lo cu ral kong cu CIA nih an hlet an hlet le amah cu hriamnam nganpi bak an nei khah tuk a hau cang timi tu report a van rami ning tun khan action a lakmi kha si cu mu. Cucaah cun nihin ni tan zong ah CIA phapi a si a ti duhnak cu zei kan ti la CIA pawl nih an hlet an hlet le kha te khan a nei ko la cu kha bang i ti bantuk ruang ah khan va tuk mi kha a si. Atu Harvard professor Jeffrey Sachs zong nih khan a timi te kha hmuh hmuh a si. Le tutan dohnak ah hin mawhchiatnak tampi um. Atu ni zan nai tan i a thimi Charlie Kirk zong nih khan va tak tein a chimmi cu Iran he cun raltuk ding a si lo, hriamnam tam tuk te ai naih, a milu zong a tam timi mu Iran hi cu raltuk ding a si lo timi zong kha Charlie Kirk nih khan a chimmi si. The primary way Iran can hurt this country is by sucking us into another Middle East quagmire, and they know it. And Iran would have the potential to be the worst Middle East quagmire of all time. Iran has 90 million people. That's more than 3 times as big as Iraq was when we invaded 22 years ago. It's larger than both Afghanistan and Iraq combined, both in population and in area. Iraq was at least mostly a flat country. It's a bunch of cities along a couple rivers, the Tigris and the Euphrates. Iran isn't like that. It's almost all mountains. Iran has spent decades preparing specifically for war with the United States. Their military has lots of weapons designed for fighting a much stronger adversary. They have a lot of drones, a lot of speedboats, a lot of cheap, expendable weapons. They're far more formidable than Iraq or the Taliban were. And I seriously want your thoughts. Email me freedom at charliekirk.com. Would you say it's a good idea to use military force to strike potential Iranian nuclear targets? My whole life, I've been told that Iran is getting a bomb. Iran is getting a bomb. Iran is getting a bomb. Iran is getting a nuclear bomb. And yet, here in 2025, they do not have a nuclear bomb. So, why should we trust the American intelligence without verifying it? Now, the other side of the argument is, kind of, oh, Iran is this big threat. Same people that told us that Iraq was a big threat, the same people that told us the Taliban was a big threat. I'll be honest, fine. I mean, I don't like Iran, but the evidence shows that every single one of these people, the last couple of decades, that is pushing for a conflict with Iran has not just failed miserably, has been one of the greatest catastrophes in American foreign policy ever. Thousands of lives needlessly lost of Americans, millions of people displaced, trillions of dollars spent. And let's be honest, at this particular moment, we cannot afford this war. We are economically vulnerable. There is massive de dollarization happening. We're trying a difficult manufacturing pivot with tariffs. We've seen the rise of the Chinese Communist Party. We blew our military reserves in Ukraine. And now is the time that all of a sudden we want to try to get involved in another endless conflict. Let me be clear it will not end with just military strikes. If you strike Iran on the interior, you will have a war. That is an act of war. And if that's what you want, that's fine. There is an oversimplification of how these things will turn out. That will be greeted as liberators, or that the country is always primed for Western values. And I think the last 20 years in the Middle East should just have us take a breath and say maybe it's not that simple. We should defend our interests, we should defend our allies, but being offensive could come with a great deal cost and consequences. And I could tell you one of the driving forces of the MAGA movement the last decade since President Trump went down that escalator is a asymmetrical and heterodox critique of foreign policy and one that I think President Trump's going to continue throughout this entire conflict. Cucaah cun nihin ni ah ka tungtatmi cu Charlie Kirk cu an van zoh tikah khin atu Zionist nih an thah ti si cu a fawinak cun Laimi nih kan fian ahcun Israel nih an thah. Nihin ni caan ah Israel nih Pu Trump cu influence a van tuah ti ko sih. Influence a tuah ka van ti tikah Laimi nih ai phundang kan ruah kho men a tuah lo cu ti zong in asinain a reason a ummi cu vei raltuknak ka nei lai lo ti vawlei cung ah raltuknak ka tuah lai lo Iran zong ka tu lai lo timi kha a chimmi bak a si cu peace kha a aupi mi a si. Kha tikah atu i a van tuk tikah cun influence a tuah ti khawh a si cu maw? Le cucaah cun Charlie Kirk cu hlan i an rak thahmi zong hi bantuk in timhtuahnak a rak simi maw? Israel nih ai tinhmi hi a tlamtling sual lai lo timi phan ruang ah mah bantuk in hin thil tuahmi zong a si hnga maw timi tiang zong kha vei khi ka van ruah chih ka ti lai cu. Israel le Trump cu hawikom an si. Trump le Charlie Kirk cu hawikom an si ti ko usih. Asinain Charlie Kirk nih khan cun Iran tuk a duh lo. Israel nih tuk a duh. Trump cu lakmalaw ah a um ti ko usih. Kha tikah khan Israel nih khan vai Charlie Kirk kha Zionist nih an thah timi kha cu hlan bia kha a si i atu thil dirhmun he van ruah chan van ruah tikah cun hi bantuk thil Israel nih ai tinhmi hi a tlamtling sual lai lo. Charlie Kirk nih hin Trump nih influence a tuah sual lai ti bantuk zong in maw vei ke hnawh peih bantuk in thil an rak tuahmi zong kha a si kho timi zong kha tuanbia thil kal ning he khan ka van peh ton chommi kha a si. Kha ka van chimmi kha cu analysis a si ruangah khin vei a dik kho a dik lo kho timi te kha van chim chih ka van duhmi a si. Mah cucu Iran ral a van chuahnak kong le Iran ral atu i an van tukmi kong a si i kan van theih dingmi cu Iran zong 3 week ah khan an tei ko. Ke power vacuum an ti le mu. Power vacuum timi cu power in an tei vacuum an hloh dih hna cozah zong an hloh dih. Sihmanhsehlaw cu in cun a thi maw a dih maw a dih hlei lo kum riat a rau. Ral fa tete ralhrang tampi an chuak le buainak maw vawlei cung buainak kha a chuahter. Cucaah cun Iran hi milu tam deuh a si, hriamnam ṭhawng deuh a si. Hi bantuk hi nihin ni caan ah Trump nih ka tuah lai lo, experience ṭha tuk Iraq nih an kan cawnpiak cang timi a theih ko mi kha action lak in a van tuah ve tikah hin a fawinak in political assassination kan ti lai ma Khi brainwash kan ti lai maw? Cu bantukin America mipi si ah brainwash an kan tuah khawh. Le Iran cu khi zum lo tu an si ti bantuk Laimi nih kan tuak ning cu biaknak level lawng khan a si maw? Biaknak level ah Pathian a zum lo tu an si ruang tin khan kha level te lawng khan kan cuanh khawh mi kha si zapi zara nih khan cun cucaah cun Trump kha fawi kan ṭanh ko lai. Kanmah kan ṭanhmi kha cu zeipi va si lo. Amah nih ai tinhmi cu US rampi citizen nih maw mah nih khan a ka support nak hnga ding caah timi kha pei a van kalpi mi kha si i le cucaah cun theih hnga dingmi cu kam khat lei ah van ruah hnga dingmi cu vawlei cung hruaitu hna nih hin piatana problem pakhat khat an neih tikah hin vennak ah an hmanmi cu raltuknak he an hman tawn. Raltuknak he a kuatlaknak ah an hman, i phisinnak ah an hman. Cucaah nihin ni ah kam khat lei ah kan van cuanh a si ahcun angle a phunphun kan zoh a si ah khan cun Trump nih raltuk a duh lomi pi kha nihin ni caan ah ram sarih ram riat hrawng ah hin bom a thlak cang cu mu. Le a bik in kan theihmi cu atu Iran te pawl Atu khi zei kan ti la Venezuela te pawl khi a va se ram sarih ram sarih hrawng ah khan bum a thlak cang. Le Kha tikah khan Laimi nih cun ah zum lotu an si ruangah tiin khan Trump kha biaknak view lawng in khan kha pakhat te lawng khan cuanh in khan kan zei lo khawh men. Sihmanhsehlaw kam khat angle in kan zoh a si ahcun hi bantuk Epstein file dirhmun ah khi a van zual hmak ngai lio ah khan mipi nih mah hi philh hna seh maw hi nak in hin Iraq kan ral he kan tuk a si ahcun vei van ṭhut i vuvu kan ti i van ṭhut le zei lo ah khan cun mipi tu kha a hliphlau mi khan van hliphlau la le Epstein file te pawl hna cu zeihmanh a si lo ti bantuk lei in khin vei hloh timhnak in khan kha bantuk in khan strategy a hman mi zong kha amah lei kap in a kuat pakhat zong a si kho ṭhan. Cun Israel cu Bible ning in cun Israel cu dirhkamh ding Israel a dirhkamhmi le thlua a chuahmi cu vei thlua ka chuah ve hna lai ti a si tikah American i a dirhmun bak kha a si le maw kha ruang zongah khan a si chih a kap kha a tampi. Cucaah cun a hmaannak te zong um a hmaan lonak te te zong kha um kho men. Sihmanhsehlaw raltuknak atutan i raltuknak he atutan i raltuknak hi Trump dirhmun kan zoh si cun a policy a si lo. Ai tinhmi a si lo timi kha a fiangmi a si. Cucaah cun hi raltuknak kha a dik maw dik lo timi zong khi kan zoh a hau. Cun caan dong lai ti tikah khin caan a dong la ma hi pin in tin khin Bible kha thuk deuh in khan kan zoh zong kha a hau rih ṭhan. Hi kong ah khin Bible leikap in khin tlawmpal te kan van zoh a si ah khan cun zei kan ti lai? Minung tampi nih cun a Trump cu uar um bak a ṭhawng bak amah nak in vei a maih deuhmi mu US ram ah hin an um ti lai lo amah nakin president a ṭha deuhmi an um ti lai lo amah nakin a ral ṭha deuhmi an um ti lai lo ti zawn khin amah caan chung te i a van cangmi period chung te lawng kha zoh in khan thangṭhatmi zong kan um kho. Kha period chung te lawng bak lawng cuanh in khan ai za khimmi zong kha kan um kho. Le sihmanhsehlaw Bible nih a langhtermi cu caan donghnak lai ah khan maw zeizei hna dah a cang lai timi kha a langhtermi a si. Hi nakin a zual deuh lai. Kan fian dingmi cu Trump cu kum thum kum li te lawng a ṭuan ko lai cu. Cucaah Bible nih a langhtermi cu hi nakin a zual deuh dingmi kha a langhter cu mu. A langhter tikah khan a fiangmi cu kan chim ding chim duhmi cu Kanmah mipi nih kan duh pek duh lo pek ah caan dongh lai ahcun US president zong he Trump nakin a maih deuhmi maw ral tuknak ah a lungkhong deuhmi zong an rak chuak te ko lai. An ruak an rak chuak te hrimhrim lai timi kha zumhnak ka nei. Mah cucu khi R party zong an si kho maw? Cucaah cun lawlaw se nihin i kan Kawlram i raltuknak i kan Laimi kan van ṭhawn i kan ṭhawn lio i kan i uah kan i zumh i kan hmur kan bia a ngan bantuk menmen in khin vei ruah ding khi a si lo. Kanmah ral kan i tuknak zong hi kan zoh tikah raltuknak zong kan zoh thil sining khi ai van thleng thluahmah ko cu. Bia kan chimmi khi a si lo zia mu. Mah khi kan i fiang thluahmah mi khi a si. Cucaah cun nihin ni caan zong ah Trump chan ah hin amah a ṭhawng bik. Ah, caan a dong lai kan ti si ah khan cun Bible ca sining in a tling thlu lai maw? Vai Bible nih a ti ning tluk in hin a zual maw? Timi zong maw zoh a herh. Timi te kha Iran kong he a si ah Iraq kong he a si ah tlawmpal te kan van ruah a herh deuhmi te kha maw tutan ah hin ka van chim duhmi a si. Si cu ti si cun na bia tu na van chimmi ka ngaih tikah ti caan dongh tik zong te zeitin te khin dah caan khi dongh te la timi kha na kan chim ṭhan lo ka duh ko. Se atu caan dongh lai ti tikah khan tuan deuh ah khan ka chim bantuk in khan caan donghnak lai hi Bible nih a chim ah khan cun sign pasarih a langhter. Cu sign pasarih a tlin tikah cun maw a dong te lai timi kha a langhtermi a si. Cu hlan te ah pakhat te van langhter ta ka duhmi cu cu hlan i ka chimmi empire kong kha ka van langhter ta a si ah khan cun empire kong khan caan donghnak kong maw ka van langhter ta a si ah cun empire kong ah khan Assyria chan a dih hnu ah khan Nebuchadnezzar chan a van chuak cu maw. Cu hlan ah ka chim tawnmi ka van langhter lai ka timi te ka philh tawnmi ka van tenh ṭhan ta lai. Nineveh khua khi Jonah chan ah khan an sual an i ngaihchih le Pathian nih a ngaihthiam hna kan ti cu mu. Le sinatein cu hlan zong ka chimmi kha vei Assyria cu Pathian nih Assyria cu a sung ti khan ka ti. Asinatein bia ka fianter lomi cu Bible a hngalmi nih khan kan i fiang ko lai na te khan a hngal lomi nih khan cun kan i fiang lai lo. Cucaah cun van pehtonh van fianter ka duhmi cu Assyria timi i a khualipi kha cu Nineveh khua kha a si. Cucaah cun Jonah chan ah khan cun Pathian nih ngaihthiam hna. Sihmanhsehlaw kha hnu ah khan a tlu ṭhan. Pride an ngei maw? Sualnak an ngei. Immigrant te pawl zong kha duh pawn an ṭhawl hna ve. A sualnak phunphun violent phunphun a um tikah khan Pathian nih a caan za cang ti tikah Assyria kha a hrawh ṭhan. Le Assyria khawh khan Nebuchadnezzar chan kha a van chuak cu mu. Nebuchadnezzar nih khan ram a teimi kha a van zoh, a ram a sermi kha a van zoh tikah khan keimah ka ṭhawnnak ti kha ai van lunghmuih le ai phorhlaw cang cu. Ai phorhlawt tikah zeidah cang ti si ahcun Pathian nih mang a pek cang. Mang a manhter. Mang a manhter tikah khan Nebuchadnezzar nih mang a manh le cu mang a manhmi bak cu a philh ko cu. Zeidah mang ka manh timi kha ai thei ti lo. Cu tikah zeidah mang ka manhmi a si timi a auh hna tikah khan an thei ti lo le a hnu ah khan Daniel nih khan a mang kha a lehpiak cu. Kha Pathian sinah thla ka cam ta lai kan lehpiak lai a ti cu mu. Kha ka van ka van tenh duh ṭhanmi cu kan fiannak ding caah Pathian nih hin zeitindah Nebuchadnezzar zong kha a plan tlinnak ding caah mang a manh mang manhnak kan a hman maw? Egypt siangpahrang pa zong nih khan mang a rak manh le Joseph nih a lehpiak cu maw? Nebuchadnezzar zong nih mang a manhmi kha khe lu sui in a khatmi zei kan ti lai sui in sermi lu kong a manh. Mah mah cu Nebuchadnezzar a tluknak ding kong cu khawh cun chess maw ṭaang kong maw mah kha silver a langhter. Mah cucu Nebuchadnezzar chan lio bak ah manhmi si cu mu. Amah nih zeidah a van ra lai timi a thei rih lo cu. Nebuchadnezzar in next a ra dingmi Persia kong kha a manh cu. A pakhatnak a manhmi cu Mirang cang kan chim cun head of ti a si cu aw. Mah kha Babylon kong kha a si. A pahnihnak ah chest and arm of silver ti a si le mah cucu Persian Empire kong kha a si. A pathumnak ah belly and thigh of bronze ti si le bronze in a si le kha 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 atu Greek Empire kong kha si cu mu. Cu kho cun lack of iron timi a si le mah kha Roman Empire kong kha si cu. Cu kho cun feet of iron timi kha a si le mah kha kha divided of kingdom timi a si le nihin ni caan ah tampi nih an ruahmi cu caan dongh lainak kha a langhter timi kha a si. Le ka van chim duhmi cu Nebuchadnezzar bak nih khan a ra laimi kingdom pawl vialte empire kong vialte kha mang in a rak manh cang cu. Khakha zong kha zum lotu a si ko na te khan Pathian nih mang a pek cu. Kha zum lotu pa nih mang a manhmi kha zumtu a thimmi mi pa Daniel nih leh khawh ding in khan instrument bantuk in khan Pathian nih hin zumtu he zum lotu he an kan hmannak kha khaka te khan van langhter ṭhan ka duhmi a si. Le khata khan Nebuchadnezzar chan khan khata khan thil kha van cang le Rome chan khan a van chuak cu mu. Rome chan in khan Jesuh Khrih cu a chuak cu. Cucaah cun Jesuh Khrih chan khan cun a dih cang. Jesuh Khrih chan khan cun a donghnak i empire eternal kingdom si dingmi khi Jesuh Khrih chan kha a si cang. Mah cucu kum thong khat dih hnu lei ah khan kum thong khat hnu lei ah khan a si lai timi kha si. Atu caan donghnak lei kong na van ti tikah khan takau atu i empire pawl ka chimmi pawl kha mah pawl kha atu cu kan lonh dih cang cu mu. Prophecy rak simi pawl vialte kha kan lonh dih cang i nihin ni caan tiangah dirhmun ah kan zoh si cun kok le makok ral tuknak a um lai timi kha a si. Cucaah cun kok le makok cu Iran ram in a chuak lai timi kha vei zumhmi kha a si. A pakhatnak maw? Le nihin ni caan ah Trump chan ah hin a si hnga maw timi hi van ruah tikah hin kok le makok ral tuknak he kok le makok ral tuknak a fah ning dan he nihin tiang ri ahcun Trump i Trump le US Israel le Iran an i tuk ning hi Bible nih a fianh ning tluk in cun a fak rih lo kan ti lai cu. A fak rih lo. Pakhat. Cu khawh cun Bible nih a langhtermi cu kamkhat lei ah caan dongh lai nak ah a langhtermi cu vei te caan dongh lai ahcun Israel ah khan atu tat temple kha dirh ṭhan a si lai ti a si. Mah kha document zong ah tampi rel khawh a si. YouTube zong ah vei a lut ciami caan ah khan YouTube zong ah khan ka zoh i cu chungah cun ta temple build a sinak kong mu kha pawl vialte kha timhtuahnak an neihnak kong vialte cun vawlei cung ah kha temple sernak ding caah khan architect lei te pawl zong a thiammi timi pawl kha kha pawl vialte zong kha sungsan in ta ko zeitindah kan ser lai timi khi khi pawl tete khawmhsuatnak an neihmi a thiammi te pawl zong auhnak te pawl mu an neihmi timhtuahnak an neihmi te pawl kha khate pawl zong kha nihin ni caan ah cun auh an si cang. Timhtuah a si cang. Mah cucu Bible nih caan dongh lai ahcun tat temple Atu Solomon Temple kha mu mah kha kha Solomon Temple and Second Temple Second Temple khon atu Third Temple mu mah kha dirh a si lai timi kha si tikah nihin ni ah hin timhtuah a si cang. Timhtuah a si. Timhtuah lawng a si rih cu. Kha khi sernak ding caah khin kum zeizah reng lo dah a va rau rih lai maw? Van compare ka duhmi cu Trump cu hi hnu ah ta Trump man kha va pe sila khi chungah khin temple khi an dih rih lai lo an sa sa zong an sa hna maw? Cucaah cun Bible he khan zohchunh a hau. Cucaah cun kam khat lei ah Trump hi a ṭhawng bik, a maih bik eh ti bantuk kan timi zong khi period hi period chung ca te lawng khi kan zoh bia khi si. Bible ca chung he in thil sining kha kan i keih in khan maw kan zoh lo bia tu kha si i ka chim duhmi cu khi tikah khan cun biatak tein tuknak a chuak te lai. Khi tuknak a chuah tikah cun mipi nih US mipi nih an duh lo hmanh ah khin President a chuakmi pa zong nih khan atu Trump bantuk in khan lungkhong in khan maw lungkhong an ti tikah ve Pathian nih a lungkhonter te ko sih amah nih a duhmi plan tlinnak ding ca khan cun kha tikah khan Trump nakin a zual deuhmi a lungṭhawngmi hmanh kha maw lak kha an rak chuak te lai timi kha a fiangmi a si. Le cu tikah cun a timi cu vei caan dongh lai ahcun a ummi cu atu cu a par lei ah kan phan te ko si kok le makok ral tuknak he atu tan hi a si masa lo kan hngal lo maw? Natein khan vei kan neih thluahmah ai thoknak a step tu a si tin khan van ruat ko usih law mah khakha zeitik ah dah biatak tein kok le makok ral tuknak timi hi cu a chuah te lai timi hi cu hi hnu kanmah chan a dih hnu lei zong khan a va si kho ko cu. Na chim awk a ṭha lo. Le sihmanhsehlaw Bible chim nih cun ruru hrang hrang in khan i dohnak kha um te lai. Cu tikah Pathian kha a karlak ah ai van tenh te lai. Linhinhnak fakpi a chuahter te lai ti kha a si. Iran ram ah hin atu ah ka chim bantuk in hin a luatlatnak um ko natin khan Khrihfa sinah a luatlat lonak kha tampi um le secret in hin takau secret in hin a hlan lio chan bantuk in khin vawlei tangah Pathian an biak bantuk in khin secret in hin a ting ti ma si mah nih cun a thli tein Pathian he an biak ti si cu atu zong atu a cang cuahmah mi ah hin maw mah dirhmun kha si. Cucaah cun hmailei ah khan kha Iran ram in khan Khrihfa tampi zong kha an rak chuak te lai. Pathian nih restore a tuah ṭhan lai. I will restore, I will restore ti cu. Le Bible ca nih a timi cu tuan deuh ka chim bantukin khan Egypt zong a si ah maw Syria te pawl zong a si ah keimah lei ah an rak kir ṭhan lai timi a chim. Cun all nation maw miphun vialte cu Pathian hngalhnak lei ah an rak kir ṭhan lai timi kha a chim. Le a donghnak bik ah raltuknak a chuak hnga dingmi a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun vei a donghnak i raltuknak a chuak dingmi kok le makok hnu ah a chuak hnga dingmi cu Armageddon timi a si. The Battle of the Battle of Armageddon timi a si. Mah cucu a chuak lai. Mah cucu a chuah tikah cun zeidah cang lai ti si ahcun Israel bak hi vawlei cung nation ram vialte nih hin an cuanh lai. I vawlei cung ram vialte nih hin Israel bak hi an doh lai ti a si cu. Cucaah cun cu dirhmun te pawl cu nihin ni caan ah hin a phan maw Trump chan ah hin Trump nak an hin khi tik dirhmun ah khin US zong ah hin a lianngan deuhmi president mu D zong an chuak kho, R zong an chuak kho. Mah kha Pathian khuakhan ning in khan a salai zeizong vialte hi timi kha mah kha a donghnak lei ah caan a um tu dan mu zeitindah caan a dongh lai timi te kha kan van i fian deuh nak hnga ding ca te ah khan mah te cu khi chim ding kha tampi hmate sihmanhsehlaw zeiti pungsan tein dah caan a dongh lai timi te kha kan van fian nak hnga ding caah kha he khan ai kai ai rup lo in khan Trump hna khi zei kan ti lai ka uar lo tinak salo in khan khati ka chim tikah thil sining analyze kan tuahmi kha sale maw vai khi tikah khin amah nakin a ṭhawng ṭha deuhmi zong kha an chuak te khomi kha a si. A lam Bible sining kan zoh tikah maw ka pawl vialte kha Bible ca chungah kan hmuhmi si. Le Bible nih timi cu Jesuh Khrih cu hi hi vawlei ser hlan in thah a si cang timi kha a langhter. Cu kho cun hmuhmi cu Johan chungah kan hmuhmi cu Pilate mah nih timi cu kha nangmah cu keimah ka kut cungah na um a ti cu mu. Chim duhmi cu duh le kan nunter khawh, duh le kan khamh khawh, duh le kan thah khawh ti kha a chim duhnak si cu minung ruahnak an cun kha lio chan ah anmah kha bawi bik a ṭhawng bik an si cu. Asinatein Bible Pathian plan kan van hngalhnak dingah conclusion le chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih cun atu i na ṭhawnnak na power zong he cunglei in a rami a si. Na kham kho lo a ti cu. Anih kha thih ding in khan ai hngalh tuk cang, ai ready tuk cang. Kha thih ding ah ra cu Jesuh Khrih nih cun zeizong vialte kha ai fiang dih cu mu. Le sihmanhsehlaw vawlei mi a simi nih khan cun pilot nih ai fian lo tikah khan keimah kut cungah um he ti. Hi vialte hi cunglei in a rami a si a ti cu Jesuh Khrih nih khan mu. Cucaah cun zumtu cungah thil cangmi siseh, zumlotu cungah thil a cangmi siseh, hi pawl vialte hi Pathian nih a duhmi a tlinnak hnga ding caah khan thil a cangmi lawngte a si. Vawlei cungah hin one side lawngte in zumtu lawng in um seh law vei cross cungah a thattu ding Rom ralkap bantuk kamkhat le Satan kha rak um hna hlah seh law Jesuh Khrih plan a tling kho lai lo cu. Mah caah cun vawlei thil kal dan hi Bible ning in zeidah Jesuh Khrih Pathian a plan ning a si timi te kha tutan ah Pathian a plan ning zong a si ah Iraq kong zong a si ah Iran atu i thil a cangmi kong zong a si ah khan Bible he vawlei politic he biblical perspective he mu kha he khan cuan in khan tutan ah hin fianternak kan van tuah duh ṭhan mi a si i hmailei zong ah hi kong he pehpar in caan um si ah khan cun kan caan neih chom te ah khan chim khawh kan van zuam lai. Kan chim tikah kan theih hlei timi te kha si lo, kan theihmi te kha Pathian bia in siseh, vei thawngṭha aupi bantuk te in mu hi kan phei te Pathian an kan pekmi phei kan channel a si ve ko ti tein khan mipi siaherhnak he Bible hngalhnak ca siseh, vawlei thil kal ning hngalhnak ding ca siseh, share-nak ding te kan rak hman lai tawng ka van chim ka duh. Hiti te hin video kan tuah tikah hin kanmah nupa lila zong hin thazaang tampi kan ngah ve. Cun hika ram zu ram hi cu rianṭuannak ram si tikah hi bantuk in nu le va in hmunkhat in ca van hman ṭi timi hi a har ngai. Le kannih zong kan manh caan te hi bantuk tein kan nuva te video kan van tuah le zeitluk in thla innchungkhar zongah khin dawtnak khi um mu. Kan video a rak kan zohtu a kan liang tawntu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan i tong ṭhan te hna lai.